Azz, te te. Che è stato? N'ommo d'87 anni va attraversà 'a strada e ce sta nu sfaccetto 'e traffico, ma nun ce sta manco nu cazzo 'e buco pe passà. 'A capa che le dice, se 'mpizzà sotto a nu camion e passà a quatte zampe sotto 'o camion. Che cosa? Eh. È passata sotto a nu camion a quatte zampe. No! Ha scritto ccà, oì, guarda. O camion poi è partuto n'ata vota e l'ha scamazzato. Eh già! Eh, un giro 'ncoppa a ghianca, guarda. Ma comm l'è venuto 'ncapa a chisto 'e fa na cosa 'e chesta? N'ommo d'87 anni a quatte zampe sotto a nu camion. Cosa 'a nun credere proprio. Giro 'ncoppa a ghianca sta scritto. Cc' 'o cazzo. Chi te vuleva addumandà na cosa? 'O te l'hai fatto? Nu momento. E chiamma fa ampressa. Nu momento, aspetta, damme 'o tiempo, abbi pressa. Sta cieca ccà. Stavota nun può dicere ca nt'aggio fatto truvà nu servizio 'e tazzine ca pò gghì annanze 'o rre. Ate ccà, oi sette nane. Sapore dotto, chisto è dotto, tene 'e llente. E comme songo 'e sette nane? Dotto, mammolo, pisolo, eolo, fri, frisolo, esiste frisolo? E po', oh! Pronto, la mamma, oh, oh, e che come si chiamano 'e sette nane? Aiutami! Madonna mia, isso mo proprio aiutò. Comunque ci stanno pure i piattini. Fa 'o contrasto quando 'o poi 'a coppa, è troppo bello. Ma che te ne fotte d' 'e tazzine, d' 'e piattini, mi dice 'a magnà e c' 'a bere, ccà. Ok, ma portato pure due biscotti, ma che capito? E ti conviene di mangià ampresso ampresso. Uh, Tito, io due biscotti, una fretta 'e croissant me l'aggia purtà sempre. Io ti assoluto mo saccio piglià. Voglio fà stu tè, fa Eh, no momento, E se sta no facendo- momento. E mi stai scassando 'o cazzo! Aspetta! Ah. Che cazzo ci dici? Ah. Valla a fa, ja. Aspetta! E sigarette tieni? No, perché a me mi pare che mi sono fernute. Speriamo che sta fatica fernisce ampressa. Io te l'aggia addimandà sempe na cosa. Azz. Che è stato? A otto anni accire na jatta. Che cosa? Accussì sta scritto. E comme ha fatto nu criaturo a accidere na jatta? Ma era na creatura. 'A creatura? Era na guagliona. E comme ha fatto? Nun 'o dice. E comme mai? Aspetta nu momento. Eh, Nu momento. 'O frate d' 'o cazzo, dice. Aspetta. No, dice sultanto ca 'o frate d'unnici anni ha visto 'a scena 'a 'int' 'o capanno d' 'o ciardino. E si fosse stato isso? Chi? O frate. O frate. Sai forse hai ragione. 'O guagliunciello d'unnici anni ca accire 'a jatta e dà 'a colpa 'a sora cchiù piccerella loro. Sfaccimmosì. Bucchino, 'E capito? lo fai Eh, vuò dietro, finire eh, o no? ma che ne? E mi stai facendo 'a mulignana tutta a Chi spalla. ti pesca sto cazzo? No, tu, tu mi stai scassando 'o cannazzo 'a mezz'ora. Oh, che ne? Ah, è fernito. Avilo poco. Ah.